Ҫул-йӗр тата транспорт ыйтӑвӗ паян та ҫивӗчлӗхне ҫухатмасть. Шупашкар ҫыннисене калаҫтарать. 2019 ҫултанпа Анатолий Миттов урамӗпе общество транспорчӗ ҫӳремест. Ҫивӗч ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама пулӗ-ши? Депутатсем тишкерчӗҫ. Чылай вӑхӑт хушши Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансене Анатолий Миттов бульварӗнчен халӑха турттаракан транспорт ҫӳременни пӑшӑрхантарать. Кирек ӑҫта каймалла пулсан вӗсен чылай утма, тепӗр урамри чарӑнӑва ҫитме тивет. Ҫакӑ уйрӑмах аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн, ача-пӑчаллӑ амӑшӗсемшӗн кансӗр. 2 ҫул каялла кунтан 334-мӗш маршрутлӑ транспорт ҫӳренӗ-ха, анчах 2019 ҫултан унӑн йӗркине ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Кунти ҫул ансӑр пулнӑран вӑл хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасть. Ҫакӑ халӑх транспорчӗ ҫӳременнин тӗп сӑлтавӗ. Татса парас тесе тӗллев лартмалла, вара ун валли ӗнтӗ укҫа уйрӑлмалла. И юлашкинчен те ҫавсене пӗтӗм ҫак ялсене пухсан, хуть те мӗнле ыйтӑва та, хуть те мӗнле ыйтӑва та ӗнтӗ тӗрӗс татса пама пулать тесе шутлатӑп эп. Хамӑр куҫпа курса, хамӑр урапа утса пӗлесшӗн, мӗн енӗпе начар кунта, мӗн тума пулать. И малашне ӗнтӗ ҫак хула администраци урлӑ ҫынсем валли ҫав транспорт енӗпе ӗнтӗ, транспорт енӗпе лайӑх пултӑр, усӑллӑ пултӑр тесе ӗҫлесшӗн. Хальлӗхе ку ыйтупа йышӑну ҫук, анчах граждан урамне анлӑлатнӑ хыҫҫӑн Анатолий Миттов бульварӗнче ункӑ йӗркелеме пуррине пӗлтерчӗҫ. Ҫак улшӑну шӑпах пӗр енне каякан икӗ йӗрлӗ ҫул тума, автобуса ҫӳреме май туса пама пултарать. Хула администрацийӗнче ӗҫлекенсемпе Шупашкар депутачӗсем Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи ытти урамсенче те транспортпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Борис Андреев.